Halo guys, ketemu lagi sama gua, YouTuber kaya nih. Gua hari ini mau beli mobil. Habis mobil lama gua udah nggak bisa dipakai karena nggak kehabisan bensin. Gua mau beli mobil, teman gua ada yang nawarin harganya 30 M. Murah banget guys. Tapi bohong. Halo guys. Gas 3 kilo. Oh iya. Guys, gue lagi syuting nih. Lagi bikin video terbaru gua. Maklum, ala seadanya. Pakai HP doang ge conggah. Nih, lu lihat. Video lucu gue kagak. Banyak banget yang nonton. Lah, lihat gitu tontonannya tuh. Sampai 2645 kali ditonton. Viewer itu namanya. Iya, Siapa bocahnya itu? Gua. Nih, giliran video kita, konten kita, padahal udah lucu banget ya, rapi ongkoh. Tapi kagak ada yang nonton. Bingung gua. Sebagai bocah, ada yang senggah. Iya. Lo. Iya. Harus nonton deh. Halo guys. Hari ini gue membacain Q&A karena udah terlalu banyak komentar dari netizen-netizen. Iya. Bedanta. Bang. Apa? Ini ada yang nanya nih. Siapa yang nanya? Ndek, salah sih. Oh. Waten ini mah. Halo guys. Guys, hey. Iya ya. Guys. Gas, gas. Kenapa gas cuma satu doang gitu? Cek ah, bae. Halo guys. Berhubung Q&A. Q&A apaan? Tolol banget nanti sih. Anu Q&A orang ada yang bacain. Oh, komentar orang. Iya. Berhubung Q&A nggak ada yang bacain, nggak ada yang komentar, nggak ada yang nanya, iya. Nggak jadi. Emang apa? Ada sih dia Atu. Ada Atu nih. Iya. Dari Ed dia lagi. Awang betul jawabnya.